Nyang mat peumeurintah Aceh uroe nyoe. Nyang mat peumeurintah Aceh uroe nyoe adalah Insinyur Nova Iriansyah, gubernur nyang tampok pimpinan Limbo Isa di Aceh dalam peumeurintah. Beliau nyan dari Partai Demokrat, Partai Nasional, Partai SBY. Padit thon ka geumat, ka itamong keu 3 thon. Mungkin ka leubeh. Jadi, PA hana rôh bak peumeurintah nyan. Hana rôh. Bak DPR nyang na. Jadi, bèk uroe malam sibok bak neuseumiké, habéh watèe, habéh patré untuk neupeuhanco PA, neukheun keu PA. Sedangkan PA luwa peumeurintah. Awak dalam peumeurintah nyan pok-pok jaroe, khém-khém keudroe. Sipah geutanyoe hana payah tapakèk teunaga droe. Karena teunaga droe keudroe tasabe GAM nyang paké. Ya, nyoe nyang peureulèe neusadari lé ureueng droe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè, di mana pun saudaraku berada. Pada malam ini saya membuat sebuah konten video untuk teman-teman semuanya. Dan terkhusus saya buat video ini untuk rekan-rekan yang berada di dalam grup Facebook AM 1976. Mohon maaf kepada subscriber saya di mana pun saudaraku berada. Konten saya malam ini saya berbicara dalam bahasa Aceh karena ini khusus buat rekan-rekan yang berada di dalam grup AM 1976, ya. Oke. Insya Allah besok pagi kita buat konten dalam bahasa Indonesia seperti biasa. Karena ini konten khusus. Jadi rakan lôn, nyang phon that, saleuem takzim, saleuem meusén keu ureueng droeneuh mandum. Nyang tuha-tuha adoe-adoe lôn, dan nyang muda-muda adoe-adoe lôn. Lôn tuan nan Imran Pasè, lahé thon 1981. Jadi lôn peugah bacut peukara Aceh Merdeka dan status Aceh Merdeka, adak pih nanggroe Aceh ka damé. Payah lôn peugah, karena ureueng droe lôn kalon sangat cinta keu Aceh Merdeka, sangat menginginkan Aceh Merdeka, tapi salah cara. Ha, salah cara. Pakon lôn peugah salah? Aceh Merdeka nyoe neumeugurèe, bèk neuteumirèe. Meunyoe neuteumirèe, hana jak buet teungku, hana jak buet rakan. Lôn dukong buet ureueng droeneuh, tapi bèk neuteumirèe. Pulom aneuk-aneuk miet. Aneuk-aneuk miet nyang lahé-lahé watèe 90. Ha? Sangat berbahaya dan sangat fatal bagi berjalannya perjuangan yang neurintis oleh ureueng droen dalam grup AM 1976. Karena aneuk-aneuk miet nyan hana jiteupeue, hana jiteu'oh kiban cara marit, kiban cara tabi peunerangan, kiban cara tatueng até bansa Aceh. Hana jiteu'oh. Jadi mitra ndak peue-peue nyang galak. Jadi dalam hal nyoe lôn peugah, bunoe na padit-padit boh komen nyang peureulèe lôn klarifikasi dan peureulèe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Tujuan jih supaya nak neuturi lôn. Kadang-kadang jeuet neupakèk, kadang-kadang jeuet neumiyue, kadang-kadang jeuet neulakèe bantu. Kru seumangat bansa lôn, bansa Aceh, nyang na bansigom donya, nyang na khusus jih nyang na dalam grup AM 1976, grup Facebook. Boh grup nyan tujuan jih untuk caci maki, peupeucah beulah bansa, boh grup nyan tujuan keu jroh untuk peusaboh até bansa. Tapi peureulèe lôn sampaikan. Dan lôn na watèe. Seulama 7 uroe nyoe lôn di Nisam na watèe. Karena musibah di Nisam na ureueng meulinggai, mawa lôn meulinggai, hanjeuet lôn jak saho, ka keuh sabe-sabe lôn balah bak Facebook ureueng droeneuh. Teunang mantong, sabe-sabe lôn balah, hana peue. Tapi lôn nyang lôn fokus, kadang-kadang lôn balah keu Abu Syik ureueng gasien. Karena jihina ulama. Nyan, teuma di ureueng droen, maka jih lôn peugah salah cara bunoe, pro keu Abu Syik. Keutika droeneuh pro keu Abu Syik, bansa Aceh nyang na di Aceh beuh, beungèh keu ureueng droen, keu ureueng benci ulama droeneuh pro, keu ureueng benci ulama neubela. Seubeutôi jih, neucok jalur droen aju. Ya, memang neuneuk Aceh merdeka, neuneuk peumerdeka Aceh, dan neuneuk lanjutkan perjuangan ngon budé. Neucok jalur droeneuh. Makna neutanyong bak gurèe-gurèe nyang leubeh tuha. Bak gurèe-gurèe nyang leubeh tuha, nyang leubeh awai teulibat dalam buet nyoe dan nyang mantong meuseutia keu peujuangan suci Aceh Merdeka. Neumeugurèe, neuteumanyong ilèe, kiban cara. Kiban cara tabi peunerangan, kiban cara tatueng até bansa Aceh, kiban cara talanjutkan buet nyoe. Meunyoe deungon cara nyang ka neulakukan uroe nyoe, nyan sangat salah. Salah besar dan han berjalan buet nyan. Lôn pastikan han berjalan. Han berjalan. Karena watée uroe buet, mita cara, mita sungkap, teunak ureuëng keunoe dalam nanggroe, peubrok ureuëng dalam nanggroe. Nyan, bah miseue neupeubrok lôn sidroe hana masalah. Dan ilôn pih, nyoe walaupun umu ka karab 40 lôn umu, ha. Tapi meunyoe tingkat, miseue ureuëng-ureuëng droe nyang na dalam grup nyan, aneuk manyak nyang lôn kheun aneuk manyak cirit nyan kon mandum, nyan lôn turi kadang-kadang. Aneuk miet lôn dua na padit droe, Nisa Mantara, na buet na ba beko i Malaya. Na peuté nyang jak ngon Teungku Adi, nyang jak ba keudeh lam lampôh sawét jih, na padit-padit droe lôn turi. Hana masalah. Ya, tahargai mandum pendapat bansa Aceh. Tahargai mandum peue nyang ka geuinginkan lé bansa Aceh. Sangat tahargai. Hana tapeukabeh seubeutôi jih. Tapi keutika na peukabeh keunoe dalam nanggroe, nyan ka meulenceng ureuëng droeneuh. Karena dalam hon Aceh Merdeka, hai aneuk-aneuk meutuwah, hai adoe-adoe lôn, dalam hon Aceh Merdeka. Misi nyang phon that dalam hon Aceh Merdeka nak leupah tapeujak buet. Peule rakan, peudit musoh. Neudeungoe beugét. Peule rakan, peudit musoh. Nyan ban. Seulaén daripada meunumat nyang ka geutuléh lé wali, meunumat nyang ka geupeurunoe lé wali, peuseulamat bansa donya akhirat ataupun peudong daulat Allah, peuseulamat bansa donya akhirat. Ha? Seutôt rauh indatu, peuék beundera bintang buleuen, ikat hubungan luwa nanggroe, adat bak Po Teumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Bintara. Ha? Meuhuköm deungon huköm Islam. Dan na tujoh boh mandum rakan. Lôn lakée meu'ah kadang-kadang silap, ka meubalek-balek nyoe, maklum ka treb. Ka treb nyan dalam peundidikan phon, dalam buku peuturi droe keudroe na, dalam peundidikan Aceh Merdeka nyang phon, watée kamoe latihan thon sikureueng-sikureueng, nyan geupeurunoe nyang phon. Man ka neumaklum keudroe, ka 20 thon nyang ka u likot. Lôn hai adoe-adoe meutuwah, lheueh karu simpang KKA, lheueh beureutoh beudé simpang KKA, lôn ka kulatihan teuntra GAM. Ha? Nyoe khusus keu AM 76 nyang na manyak cirit. Lakée meu'ah kon keu gurée luwa. Kon keu gurée luwa nyang na dalam grup, mungken na sidroe dua gurée Tripoli, lôn lakée meu'ah. Ha, lôn tinggai di daerah sa, sagoe babah krueng, daerah sa wilayah Samudra Pasé. Ha, ha, letting lôn mungken na dalam grup AM 1976. Ya, meunyoe inan Malaya nyang ka treb na si Abram. Si Abram, komandan kompi, kompi C, Siwah Agam daerah sa, tanyong lôn. Nyoe peureulée keuneuk turi. Nyoe kon lôn keu bangga-bangga, lôn peuturi si bék mula, bék mumang mantong bak ka pike soe lôn. Ya, meunyoe ka tanyong bak Bucik, Imran nyoe GAM, tapi ka awai meunyeurah. Meunyoe ka tanyong bak Wah na turi lôn, Imran kon GAM, abang jih nyang GAM. Ha, abang lôn almarhum GAM. Tapi beda urusan ngon lôn. Ha, almarhum kon pasukan. Ha, kon pasukan tempur lagée ureuëng laén kon. Ha, almarhum pasukan bom, na anggota, na geutanggong jaweueb bom, na tanggong jaweueb pistol beudé paneuk. Ha, watée lôn keuneuk meurumpok ngon abang thon 2003, karena ka darurat that-that, nyoe lôn peugah rakan, lôn peugah, tanyong bak ubena ureuëng Nisa Mantara, tanyong Imran Pasé soe. Bék Imran Pasé, karena Imran Pasé lheueh damé nan nyan. Jameun kon Imran Pasé, Imran biasa. Nyan ban. Jak jemput lôn lé si Linda almarhum. Si Linda ulée kompi, ulée kompi C geulantoe si Abram. Jak jemput lôn. Keutika lôn preh bak saboh teumpat, beureutoh beudé rakan, beureutoh beudé. Keutika beureutoh beudé, kamoe beureupeuncar, lôn hana beurhasil meurumpok ngon abang lôn. Malam singoh abang lôn ka geutinggai geutanyoe, ka almarhum. Lôn hana beurhasil meurumpok ngon abang. 3 thon, sithon lheueh damé barô lôn seutôt kubu abang dalam glé. Nyan ban. Nyan nak peugah lôn, Imran kon GAM, lôn hana peue-peue. Ha, sabab GAM nyoe hana bi gaji. Nyang penting Aceh beumerdeka, cara tapeujak buet walaupun beda cara. Maka jih awak droe ka meurunoe. Ha, ka bék ka teumiré, ka meurunoe. Nyan ban. Oh, ka peugah nyoe GAM ka damé. Teuma ban ka damé Aceh, ka pastikan lé awak kah ban ka damé Aceh nyoe han merdeka. Ka pastikan. Nyoe khusus keu awak grup AM 1976. Ya, meunyoe ka pastikan, ci peugah itam di ateueh putéh ngon lôn. Ilôn merdeka Aceh nyoe, nyoe awak kah hom keuh. Ha, takheun kamoe prang, pat kamoe prang. Patöh, ci tunyok, patöh seuh kah muprang keuneuk lieh. Eunteuk kawoe keunoe kutunyok seuh lôn muprang ka lieh lé awak kah teuma. Nyan ban rakan-rakan beuh. Nyan ban neutanyong lôn meunyoe neutanyong. Soe bak Panglima Wilayah Pasé lam nan turi? Nyoe Teungku Ni. Neutanyong bak Teungku Ni. Panglima Muda Daerah Sa, Bang Inggris Sawang. Neutanyong bak Inggris Sawang. Panglima Operasi Daerah Sa jinoe, Bang Bunu Nisa Mantara. Neutanyong bak Bunu Nisa Mantara. Kiban watée beureutoh beudé di karet. Soe cok lôn. Ha, kiban mata lôn nyang sampai ikheun lam Bucik peugah Juleng. Peue Juleng mai. Ha, peue Juleng nyang keunong kayée nyoe. Ha, kiban watée keujadian peungeupung Rawa Cot Trieng, neutanyong rakan-rakan nyang na teukeupung dalam Rawa Cot Trieng, soe peuteubiet inan rakan-rakan, karena ilôn hinan teumpat. Ha, rakan-rakan. Lheueh latihan, lôn ulang seujarah. Lheueh latihan sikureueng-sikureueng, lôn lanjutkan pendidikan Acehnese education ataupun ideologi Aceh Merdeka keudeh bak Komando Piranha di bawah pimpinan almarhum Teungku Ahmad bin Rashid ataupun Ahmad Kandang. Seterusnya, setelah sithon bak kem Piranha, lôn treun u Yup, gabong ngon pasukan, nan pasukan, pasukan Limpeuen. Pasukan Limpeuen nyan hana terkenal karena pasukan ubeut. Ha, pasukan tujoh krek budé. Nah, thon 2002, Damé Koha geubeuntuk lah kompi jeuet-jeuet daerah. Nyoe nan kupeurunoe Aceh Merdeka, bèk kapeugah peue-peue boh-boh yè, GAM gob GAM kah, AM gob AM kah. Nan meusigak lheueh AM 1976. Ureueng-ureueng purée punggong dalam grup. Ha, kon desertir bacut, kon meunyoe memang taneuk peumerdeka Aceh. Lheueh geubeuntuk kompi, jadi kamoe mantan-mantan ulèe pasukan, mantan-mantan ulèe pasukan, treun. Ha, arti jih treun istirahat. Hana lé lam kompi, karena ka piôh prang siat seulama 3 atau 2 buleuen. Nyan ban masa nyan, Panglima masa lôn, Panglima masa lôn mantong aktif. Teungku Ilyas Pasè. Han. Óh lheueh nyan gantoe ngon Bang Subi. Syahid Bang Subi gantoe Bang Syaridin Paloh, adék Paraman Paloh. Nyang Panglima daerah sah inan jeuet tanyong lôn. Gobnyan pih beda politik uroe nyoe ngon lôn. Nyan hana pro keu Mualem cit. Hana pro keu Partai Aceh siat lagèe awak droeneuh cit. Neutanyong, masalah beda politik partai terserah. Masalah GAM tanyong, hai, teutap maku. Ha, soe lom awak PNA nyang benci-benci keu Mualem nyang gohlom meurumpok, laén ka abéh meurumpok lé droe Irwandi. Ci tanyong lôn. Ha, bak soe na ipaloh, bak si Wali Nut. Soe lom. Ha, bèk AM 1976 taeu nan meugaya, meusigak. Ureueng bangai, ureueng hana meu'oh saoh, dui peutamong keunan kai, eu bacut ureueng. Nyoe memang neuk peugah grup nyan keu grup peujuangan, keu grup silaturahmi. Tapi nyoe grup nyan grup beureu'a beureu'u, grup sibeureukat gulam hana masalah. Ilôn galak lôn si, galak lôn silaturahmi keunan, nak lôn kalon awak droe keu nyang muda-muda. Teuma hana kaboh foto. Ha, ka hujat lôn hana masalah, lôn na pahala. Karena lôn lillahi ta'ala, lôn sangat sakét até, sangat benci apabila dihujat ulama lé Abusyik. Oi, peugah nyan ulama su'u, ulama nyoe, ulama jéh. Ulama dia hana payah taboh atô lé geutanyoe. Al ulama'u warasatul anbiya. Atau nama, na dayah, na geuseumeubeuet, na geupeurunoe bah ileumèe agama, nyan ulama. Nyan ban boh rayeuk boh ubeuet, nyan ulama. Ha, pangkat ulama kon kah nyang boh, kon Abusyik nyang boh. Ha, nyan keumuliaan bak Allah geubri, keulebihan. Nyan geutanyoe. Bèk ilèe lam masa AM 1976 awak kah nyoe ka thon 2021, masa thon 90 hana poh ulama. Ha, masa 98, reutak-reutak kamoe grak, 98, 99. Rata sagoe Petrus Cuak, nyoe jih bambu mandum, ulama hana ganggu. Oh, teuma na Kopassus bak dayah ulama, hana masalah. Ulama tapeubebas, ureueng dong teungoh. Ulama ureueng peubleuet mata geutanyoe, ureueng peubleuet mata aneuk bansa Aceh di bideueng agama. Hana tayum politik bak ulama. Oh, ka troh Kopassus geuteurimong, troh Pangdam harôh geuteurimong, troh presiden geuteurimong, troh GAM pih geuteurimong. Uroe nyoe ka balek lé awak kah. AM 1976 45, ka benci keu ulama. Ka hanjeuet meunoe ulama, hana urusan ngon kah ulama. Ha, ulama na droe ngon Allah, na urusan ngon Allah ulama. Ha, teumanyong bak ulama dalam hal agama. Hana geuyang politik bak ulama. Ulama tajaga. Nyan sagai lôn peugah. Jadi, lakèe meu'ah walaupun gasa-gasa bacut, nyoe lôn peugah haba dalam bahasa Aceh, sengaja lôn peugah haba dalam bahasa Aceh, bèk jiteupeue lé gob. Ha. Nyoe khusus keu grup AM 1976, sigoe teuk lôn ulangi. Meunyoe grup nyan neupeugöt keu grup silaturahmi Aceh Merdeka, keu grup silaturahmi bansa Aceh, neupiléh ureueng. Nyang umu-umu 13 thon, nyang 17 thon keudeh luwa aju. Karena gohlom jeuet jih. Nyan lagèe nyan rakan-rakan. Kuru seumangat sigoe teuk, saleuem meucén keu ureueng droen, seumoga ureueng droen beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam, sinan di nanggroe Malaya. Bah pih nyang teungoh neukeurija, bah pih nyang hana neukeurija, neupeutheun untuk neupreh merdeka Aceh hana masalah. Na cit rakan-rakan nyang meurumpok suaka politik perlindungan bak badan internasional ataupun meurumpok suaka politik refuji, na cit nyang seupaham deungon kamoe nyang na di dalam nanggroe. Hana model jak caci keunoe keudeh. Na nyang berbeda pemahaman cit. Nyan ban. Hana payah jak caci ureueng. Nyan, karena kamoe ibarat jih sira lam paruek hai Teungku. Watèe neuleuhuk ka na. Ha? Na muphom basa Aceh? Kamoe di Aceh ibarat sira lam paruek. Watèe neuleuhuk ka na. Bèk neumita paké ngon kamoe, bèk neumita musoh ngon kamoe. Medan prang hinoe di Aceh kamoe nyang kuasai. Awai kamoe kuasai. Ha, droen dang neumita ngon ilèe, dang neuatô, dang neuboh panglima wilayah. Ha. Teuma AC teuma na poh kamoe ban 32 ribèe droe teuntra GAM di Aceh neupoh mandum. AC, poh aju meunyoe AC. Ha, bah, meunyoe AC, meunyoe kon lagèe nyan berarti meujroh. Hana payah fitnah keunoe keudeh. Masalah perjuangan lanjut laju. Oi, kamoe nanggroe lanjut laju. Ha, bah lagèe nyan rakan. Jadi tulông peuingat, nyang muda-muda nyang na dalam grup nyan, bèk caci-caci ulama. Beuh, masalah neucaci pemerintah silakan. Meunyoe ka beuheuet droen Jokowi neucaci. Ya, nyoe bacut teuk lôn peugah bak ureuëng droen, hai ureuëng nyang na dalam grup AM 1976. Lôn peugah bacut teuk bak ureuëng. Uroe nyoe, ha? Uroe nyoe tanggal 11 Januari thon 2021. Nyang mat pemerintah Aceh uroe nyoe. Nyang mat pemerintah Aceh uroe nyoe adalah Insinyur Nova Iriansyah, gubernur nyang tampok pimpinan Limbo Isa di Aceh dalam pemerintah. Beliau nyan dari Partai Demokrat, Partai Nasional, Partai SBY. Padit thon ka geumat, ka itamong keu 3 thon. Mungkin ka leubeh. Jadi, PA hana rôh bak pemerintah nyan. Hana rôh bak DPR nyang na. Jadi, bék uroe malam sibok bak neuseumiké, habéh watée, habéh patré untuk neupeuhanco PA, neukheun keu PA. Sedangkan PA luwa pemerintah. Awak dalam pemerintah nyan pok-pok jaroe, khém-khém keudroe. Sipah geutanyoe hana payah tapaké teunaga droen, karena teunaga droe keudroe tasabe GAM nyang paké. Ya, nyoe nyang peureulée neusadari lé ureuëng droeneuh. Jadi, saran dari lôn, meunyoe memang neulanjut, neulanjut laju, bék neucaci ulama sinoe dalam nanggroe, bék neubi dukungan keu Abu Chik ureuëng gasien. Meunyoe neubi dukungan keu Abu Chik ureuëng gasien, dukungan keu droen dari bansa Aceh hana. Ka meupat? Jadi, kaseb keunoe bak ulôn tuan, lôn Imran, kon Imran Pasé, Imran Pasé watée lôn jaga wali uroe nyan, hana nyoe lôn peugah panyang lom, karena lheueh damé nan Imran Pasé, awai hana Imran Pasé. Na nan sandi lôn, nyang soe na teugabong dalam bak kem piranha thon 2001 ke thon 2001, 2000 ke 2001 akhé, nyan mungkin ituri lôn dan itusoe nan sandi lôn. Terima kasih rakan-rakan mandum, lôn lakée meu'ah leubeh dan kureueng, klarifikasi lôn tuan nyang lagée nyoe rupa, neumaklum keu droeneuh, karena lagée haba bunoe cit, geutanyoe nyang na Acehnese education, ideologi Aceh Merdeka nyang na tameurunoe, sikula bak pemerintah Jawa hana tajak geutanyoe. Jadi, ka keuh kemampuan berbicara, komunikasi nyoe bacut-bacut pih tameurunoe dengan ileumé alam, dengan wawasan, dengan relasi nyang tabangun seulama nyoe. Nyang keuh nyan tameurunoe cara peugah haba, tabaca-baca buku sagai. Nyang tajak sikula secara formal, secara universitas hana tajak sikula. Jadi ureuëng-ureuëng lam grup nyan mungkin na nyang panyang-panyang sikula, bék rugoe sikula panyang, ileumé Aceh Merdeka neumeurunoe. Neubaca-baca buku, neumeurunoe kiban cara tatueng até bansa Aceh. Nyan ban. Sabab wali hana geuyue poh bansa. Woe hai aneuëk gata u nanggroe, jak musyawarah ngon bansa, meunyoe geuamanah phon uroe jih. Jak mupakat. Oh jih kuramil, kuramil ka pakat, ka puru. Jih camat, camat, camat puru. Hana geujak poh ureuëng wali. Geuyue mupakat, geuyue musyawarah. Peubuet buet Aceh Merdeka hana paksaan. Ha? Ubé ék. Ék neupeubuet sikilo, ék neugeulam sikilo, sikilo. Ék neuba siôn, siôn. Ha, ék neupeubuet 2 uroe, 2 uroe. Ék neupeubuet siminét, siminét. Nyoe nyang hék teuh, rugoe meusineuk padé tan, watée meusidetik tan béh. Keuka, tapi brat jih uroe nyoe caci ureuëng peujuangan nyang na lam nanggroe. Dan manfaat brat jih nyang cok. Ya, rakan-rakan, nyoe peureulée neupeulajari cit. Ya, jadi bék asai ka neujungkat laju, hana mupat uram ujong. Ya. Lôn benci sagai keu ureuëng nyang peubrok ulama. Nyan prinsip lôn. Hanjeuet peubrok ulama, dan hana geuyue dalam hon Aceh Merdeka jak caci-caci ulama. Ha, patah ka teuma ideologi nyan. Jak caci-caci ulama. Ya, jadi meunyoe hanjeuet meurunoe lé, bék peugah bah Aceh Merdeka. Masalah ka peugah lôn, kon GAM, kon nyoe, kon jih, tanyong bak ureuëng nyang ka lheueh lôn atô bunoe kon. Ha, bak Panglima Inggris Awang tanyong. Ini Sam soe na katuri, tanyong. Bék katanyong bak aneuk miet nyang lahé thon 98. Pane turi lôn teuma. Ha, lahé 98 mantong manyak mirah haji kamoe muprang. Ha. Oh, peureulée tapatoh lokasi kamoe prang. Woe keunoe nak kupeuleumah. Woe keunoe nak kutunyok padit pat, pat teuh. Ya, ban soe-soe keunong sampéng lôn nak kupeuleumah. Ya, ban. Kaseb keunoe bak lôn tuan, meunyoe panyang lôn peugah haba, takot panah aju-aju moto pih ka lôn peumaté até, karena lôn dong siat, lôn peugah haba ngon ureuëng droen. Sigoe teuk lôn lakée meu'ah leubeh dan kureueng, lumbôi WA ka hana lôn bi, lheueh lôn bi ibagi lé ureuëng-ureuëng nyang benci keu lôn bak nyan, bak grup nyang salah kaprah nyan, enteuk ka payah lôn gantoe lumbôi lom. Jadi neu-inbox mantong, meunyoe peue-peue lé hai nyang neuneuk sampaikan bak ulôn tuan. Ulôn tuan alamat di Nisam, hinoe di wilayah Samudra Pasé. Terima kasih, semoga geutanyoe bandum beusehat, beupanyang umu, beu Allah peulindong sabe uroe ngon malam. Ibarat sibak bak kayée di nanggroe Hindi, teumpat meulindong Adam ngon Hawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.